Jadi songoni mah katungane kinang boku. Dak sudah pulung ayah susah kok balia. Dak sudah ina adat dohot iya si patu pau susah dia. Otik susah dia pe raja nami. Asasi titi siapa mah golak pagaraho. Nah, otik susah dia pe. Gurang ma atong anggo pinasuna. Songoni madok nami. Dos rohat tabah dihita. Anggiku siapudan. Puji Tuhan. Gabi majalah Horas majalah gabi di Hamona lainami ibotonami manang keluarga besar hari aja manang keluarga besar peparane si Raja Sonang maralobolob tot dinami las rohanami merhite-hite garas di Hamuna salun na laiku ibotokku bere nangi bebere dot akapahopu liling mahamu mangolu luhut nama hamu gabe luhut nama horas sidok bodi mahamile itu sudah mahamu nahobat doki hami molete let to kami matuha mustara silenjuna
Tahu ultima amang boru. Habis jalan horas. Ay mata lanjut tuh matu ulus nama raja nami. Gabi amang boru. Ulala, Iya. kamu mau persiapan. Dihamu boru nami, asa di parade kursi. Boru nami. Jadi dihita sudon. Pasahatulos sulah hulat tata Asata parade parade kursi. nalau hopar tu pamorota. Pengantin, saroam. Gabi tahu duti maraja nami. Nggak siap raja nami. Nah, buat keluarga kami yang datang dari Brebes, inilah saatnya untuk memberikan ulus kepada anak dan mantu kita. Oleh karena itu, walaupun nggak mengerti adat Batak,
inilah intinya. Dengan intinya doa kita dari pihak hula-hula, dari pihak Perboro namanya, kiranya Tuhan memberkati anak kita beserta mantu kita agar cepat diberikan Tuhan momongan kelahiran anak perempuan atau anak laki-laki. Jadi kira-kira kayak gitulah inti daripada adat Batak itu. Nah, perlu kami beritahu pada saat ini anak kita si Ayu udah resmi jadi marga Lumban Toruan. Nah, oleh karena itu mama lah yang melahirkan di Brebes, tapi kamilah yang membesarkan di tanah Batak, tanah si Borong-Borong. Kami minta maaf dari keluarga besar marga Lumban Toruan apabila ada yang kurang berkenan kepada saudara-saudari kami atau ibu kami yang datang dari Brebes. Tapi kami sangat menghargai begitu jauhnya datang dari Brebes untuk mendampingi anak kita menerima pemberkatan pernikahan di gereja. Nah, oleh karena itu kami persilahkan nanti untuk memberikan sepatah kata walaupun dari mama ataupun dari saudara yang datang dari Brebes setelah mau menyampaikan ulos hela atau apa namanya ulos untuk hela atau boru kita. Kira-kira kayak gitulah makna dan inti adat Batak itu. Terima kasih. Musik. Baru maksudnya, kan daksono bahata, bulak ta. Iya, terima kasih. Untuk kakak saya yang datang dari Brebes, sekarang kita untuk bersama-sama untuk menyampaikan ulos. Ini ulos pasamot atau ulos untuk orang tua anak kita. Ini bukti cinta kasih kita. Karena
Tuhan memberkati amung boru kita. Jadi songoni ma dihamulai. Ada orang di Jakarta roham tu bagus senang. Hamung do ditodo bereng munai. Nanai si matu anai na. Lasroana milai dotamu itu. Di pasahatamu naga behelaku berkom naga behelaku sosoni baruku. Di son rodo kami mabuan ulus nagajang lai itu ulus nahapal ulus itu rap. Parhitia do lai tu amat tanah mertua na bata satu gajang nama murmuna. Gabi ma akan nanula muna sinur nang napinaham muna. Mulutuk pe songonolai opar hitiya don anggo nama masu-masu amat tadi batakado. Sianggia ma tutu tuare na jumonokon lam ditabay Tuhan madihamu pas-pasuna lai dotamu itu ditabay ka ahipason ni badan soksong ni ahipason itu. Jadi dak pola gajang beda honokku asa do honokku ma songon didok misi tua-tua ador haduk gamena togu-togu ni lobu ador hatiti ma togu-togu ni horbo nang sorma tua ma hamu lai do tamu itu pangiringi pahopu satu namar nini sahama tu namar nono. Jadi hopasata mi ma ulus oleh tuamu na sonare. Jadi dihamuna par musik ngami nek pasahaton bis pasamo mahami amang dek kamu ma musik na hobarto si. Ulos pasamoto, ulos nauli si gajang rampuho. Pasahatok kumatuho lai sila sapon, pasahatok kumatuho ito pinaribo. Mangido ang tutuhan, marhite-hite ulos pasamoto. Ang iya mai pasipat jala horas-horas, dalam pengkeng saur matua hitao. Anak minum ngagabe helaku, boruk kinum ngagabe paru maemu. Masian cuak kita dia kada hurang, bature kita dia kada hurang tegang. Tambah sining mapersalisihan, taulah hon maholong nasihat Tuhan. Tarahun maholong nawarsihan holongan, rapat ulur hita tu dolok tu teruang. Anak minum ngagabe helaku, boruk kinum ngagabe paru baikmu. Marsian cuak kita dia kada hurang, bature kita dia kada hurang tegang. Ulosong matulan. Tambah sining mapersalisihan, taulah hon maholong nasihat Tuhan. Tarahun maholong nawarsihan holongan, rapat ulur hita tu dolok tu teruang. Jadi songoni malai ima ulus holong nau pasatami ulus pasamot tuhamuna laik kura ibotokku. Jadi ope lah ya asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tod dimuna segelujuman nak pangomongan.
Satu, dua, tiga. Mas. Jadi songoni mah si monang-monang malay asa sahak masulu sahak matubortean toho mandi rodong ni bulan sahat mahamu laedo ibotokku liling mangulu saya totong ma diramoti Tuhan horas ma dilekul ibotokku. Ulos hela na ba? Musik. Jadi untuk kakak saya ini sama kayak yang tadi juga untuk hela kita sama boru kita. Jadi songoni madiho helak dotto boru lastrohanami hami dituduh hamu nagabi natu tuamu lastrohanami say ilah tu hama dihamu helakku doh boruku situ buni anak situ buni boru anggona julu katanya tua-tua dekke meme doh
sonari ngagabi mera na jolo bere do ko sonari ngagabi hela dison rodo kami na tuam mabuan ulus nagajang ulo na hapal si Toro Rabu si senggi matutu asa gajang ma barita gabi barita horas bigion nami kami na tua muna ulus si Toro Rabu saya Toro maribur ma pinoparmu helado toboru tujulon nyarion mulutuk pinagabe songonon rumang ulus parhitiyad don tuamatan namar tua de bata sayang kia ma mangulusi badanon mangulusi todi dihamuna na dua tuak kaarinan yang mangihut asada konok kuma song padokon nina tua asarirang main na digijang panggonggomam ma anggo ditoru badamu ma nasora sirang setotong mahamu sahatuna saruma tua matutu. asa kinalikin na hulik-huling madongani dari ni sokpo berjuamu marpak kuling asa dapotan kapat supasuk ka ilaku do boruku hubatul halima songut pangkau ini hatan ni si tua asa sahak matong solu sahak matu bertiam toh mai dirodang ni bulan tang yang ngami hamuna na tuam nasia karawang sian berebes sahak mahamuna liling mangulu jala totong ma diramoti Tuhan Matutu. jadi hope di hamu par musik ngami nek pasah terus selama musik ulus na hobartu si musik na hobartu si Gabi itu lang gabi. Tubuh malak lang daerah, tubuh sikoru, tubuhan anak koiran, tubuh aboru, asa marlu gamahamu disada solu, mangalulu inarikot dalam dimolu. Saihot mahon di hatua omi tadi kon ha poso omi tua pangalaho malo malo ahoboru masih adoban masih ajua mahamu marsadaroha burju burju hoboruku masih batuan asa tadawa hoinan borusi hobi hinggal honong umaboru hamina tua amon ainung ngaro berok kami helaku siado kami borhat mahok tiur malang kami manang diri ape marhuta homuse tubuh malak lang daerah tubuh sikoru
Jadi itu diberiku buat dan baru saya. Itu ulos kami berikan kepada kalian sebagai bukti cinta kasih orang tua kepada kalian. Kiranya Tuhan memberkati ya. Jadi untuk hela kami di son hubodo ulos hela. Madar hela. Madar hela. Madar hela Allah. Jadi diho bere mulu tungarungan non ulaun tihami suasuni nang diberebes om mapake om magabe bain nagabe lopesmu murido buru parlo pesma mulu disan. Jadi ope ulos madar helaun kupasa matu hosonare deh. Mandar dirahi-rahi, mandar tanda matai, dengan doa siang, dengan dijaloh, somo mandar helai. Satir dapat di baul pasalongan firma topi luju-luju mah nak tangamuan. Horas berjalan gawe. Iya, matu itu. Siapa tahu untuk adat anak kami berterima kasih. Ada Jawa, ada Batak, ada suku lain, ada adat lain. Mari kita satukan dalam arti kebersamaan, sekalipun berbeda. Terima kasih saudara-saudara sekalian yang sudah menerima kami dengan baik. Salam Horas. Salam sejahtera. Amin. Untuk pengantin berdua, anak saya Suryati Haryanja, anak saya sebelum dapat boru ya, Dyah Ayu Adining Tias, anak saya terakhir anak saya nomor 1, anak saya nomor 2 sudah beristri, ini istrinya. Anak saya nomor 2 sudah beristri, cuma anaknya masih 2 tahun. Tadi kirim salam buat Mas Alvaro, jadi tidak bisa ikut. Anak saya nomor 3 Wisnu Pramuja, Debi dan Narkri Darta, istrinya Medah Singgah Sungkara, istrinya Mbak Santi. Yang terakhir Dyah Ayu Adining Tias, dan sudah punya nama baru, Dyah Ayu Adining Tias Maria Lumbantoruan. Mudah-mudahan, matur nuwun, terima kasih. Mudah-mudahan saya mengatakan Lumbantoruannya enggak salah ya, karena baru apal tadi Lumbantoru apa Pak? Yes, Lumbantoruan. Terima kasih. Semoga pengadatan di sini menjadikan berkah untuk anak berdua, untuk orang tua berdua, untuk kami, dan untuk saudara-saudara. Amin. udah terima kasih. Terima kasih, Shalom, salam sejahtera Shalom. buat kita semua.
Pertama-tama saya pujikan puji syukur pada Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan Yesus Kristus yang telah memberikan segala sesuatunya sehingga kami berada di sini dengan kondisi yang sehat, bahagia pasti ya. Terima kasih buat keluarga di sini, keluarga baru di sini, keluarga Bang Adi, keluarga baru dia. Saya nggak tahu mau bahagia atau saya mau bahagia atau sedih, tapi nangis saya menangis yang paling saya ingat adalah ketika adik dia baru beberapa bulan masuk rumah sakit. Itu saya yang paling ingat. Dan saat ini Pak, sudah sekian puluh tahun Pak. Mungkin dulu menangis sedih, sekarang saya menangis bahagia Pak. Adik saya yang luar biasa, bertemu dengan Bang Adi yang sangat luar biasa Pak. Terima kasih sudah disambut sama keluarga besar di sini, sama keluarga baru di sini dengan baik. Terima kasih. Terima kasih. Ya, udah bisa ke tempat kembali. Ulos na marhadohon, biya masuk ni udah. Jolo loro marhadohon makna semua biar. Jadi tahu tima tulang sesuai do dek kena tapasati naking songoni matong perdalan niulos. Gabi Bang Boru. Nomor si ajar. Jadi hobar nak tahatai raja nami sapulsada mau ulos 2 manong perdalan. Tinggal masih naik. Gabi Bang Boru gabi. Ektor Salimar pada datu mah Bang Boru mah mereng ditiki tak. Salimar dalam mana sia naik. Ramaan si Utiapang hahaha ni pangoli toruasada. Oh, sekaligus masuk Tapadari ulus tak. Paramaan, isi rute udah paramaan. Paramaan. Abakku memang nanggiku. Oh ya, halak udah sepangaribu paramaan, mermertahi merusnur amamu. Si Hutiapang, jelas itu sial paradon. Hani pangoli, jelas Pak Joad don. Todo asada, udah Opu Ester. Opu Ester rute, Opu Esrado. Opu Esra, todo asada Opu Esra, todo dua ausad diri, todo tolu parmuara, baru Raja Sonang si borong-borong, ketuana si Guldom, parorot Opu Ester, isi Opu Ester si parorot, naboru, Tabasigo pa Bang Boru. baru berek masuk pahamu ka amang doktamu kana beru Abang Boru. Ido rohani tur udur-udur ba bena Bang Boru pamarai so dia saya bawa tong mangatur Rusia no unang be sipang siuran no. paramaan di dia udah si alay amu king Sana mah sana saru pari yang sedih mah. paramaan di somma udah siapa on udah Ketua Raja Sonang. Nga. Parorot. Opu Wester. Hatop pamu inang, hatop pamu. Parorot. Nga. Si Hutiapang.
Parmuara siap. Masuk. Dia siapa Abang Boru? Sahatam Pak. Ah, sob mamu. Abang Boru. Asa pas tong api akan satong dia terokai pamarai. Terus ada. Halo. Baru Ido. gul Seraja Sonang. Seraja Sonang. Turut dua. Hahani Hela. Parorot. Sutiapan. Oke, Marjojo Rita. Siapa Marai? Bisa mana? Muara. Pamarai turut sada. Geser. Pungan di Seraja Sonang. Turut dua. Geser kamu, geser. Iya. Baru. Sutiapan, Gira. Sutiapan, tiga mulaki. Pas, hidup pas. Begitu udah Sutiapan di sini. Hidup pas. Jauh Parorot. Di sini kita Parorot. Dia Parmuara enak kining. Udul, sari naik. Raja Sonang. Ani Hela, Parorot Sutiapan. Sada 2, 3, 4, 5, 6, 7, lu sada naik. Bere ibe bere. Bere ibe bere. Rohamu so, dia mau bere nami, rohamu patok pamotik. Bere. Ngaison? No bere raja nami, unga bere raja nami. Pas di siya, wala binakangin. Pas di siya. Bere, hinakik bere. Tu pinggiron, bere. Bilangan ni Ulosido hitung ngomona. Ngapa sia? Unang kebe halahat tapareso habehi tadang pesiap. Ngapas be? Nga? Pai mamu sa ukira. Sia. On sada. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Walu. Sia. Basa do kono tahura. Adong do na disi lengkap na borotai. Adong naso disi. Nah, Pak Berdo. Abe, dia Pak Berdo, Pak Berdo. Jadi sama ni mari hamu selalu na amang boru nami di son rodo hami pasatun ulus. Malang sungod dia pe hafal mang na tipis ni uluson alay tangyang nami pakorhon na di hamu selalu na balgama pasu-pasu di Tuhan jalomu tuak katiki na nengro tung sungod dia pe alak ni uluson las marwan ibadan las marwan itu asada hono masangod de tua asa saat di sulung masahat huwatean upasat tami ulus na kajangot tuhamu selalu na amang boru nami lele metok kau mangulu saat mahoras saat batu kang kabian. Matutu. Tahu luti mah siya amang boru. Ulus solong nama rate reja nami. Gawe amang boru. Jadi sama lima. Ala tulus solong nama. Ulala berjulu mahamu. Sisa dah juhutun. Papar di dopu pusu manggak.
baru pe asame langka tuhita na marang-marang di tas nama para dia puta bersaksi rumanggur partikian pa saat pa majudo Tabigi suaraw. Ulus solong nama. Jadi bolo ulus solongon. Taboto tarap-tarap na. Perjolo majo paparan ni pusumanggap. Tortabajaw noktuson. Muluruk tabigi unang bisa pelek. Ihamu buru nami. Asaro kita jok-jok kusob maraur. Lauro nama ulat tamang alehon ulos solong. Buru nami roh amu tusob. Tapasigop. Tapasigop. Dihamu buru nami. Roh amu tusob. Tortapajaw tortuson. Terbaru turutan. Ah. Nga. Jadi dosor hata. Ayaw hurak watu siro namar bahasa Indonesia. Nah hoa. Jadi songone do diho pahupu. Bolo tukpe hurang jatuh si pahupu boro-boro non bahoma meterjemahon ate. Jadi hami saluhuna ngadison hami tulangmu opungmu akabaw mangulaki dohot paribammu. Ngaiso do pariban ate. Tangkap oke. Jadi mulai ate bari itu hata. Mulai ate manang diulotos sadarion. Di nama muka dohot di mangulaho kita tiurdo sian mulana dohot di pada tikyon sonak so haribu-ribuan. Mulai ate bari itu hata, mulai ate manang di punguat tahun. Ima di nama jalo pasu-pasu pardongan sarepeon hamuna dua sian bagas sore marhite na posona. Ang dia matutu keluarga na bahagia hamu zol masih kacang umur dohot naga tubuhan anak dohot tubuhan boru tuaka tikin nang ro jala di tongos de batama di yakka pino parmuna habisuhon dohot habis taran nesia tuhatai naulo mangihut naulo pangihutan molo tuksongoni pianon naboy parjongjong ngami pasahaton ulos si toro raboy dohono nami masongon hata na si tua-tua asabitang manarumiris obu mano sumorop ditongos di batama dihamu anariris dot boru pe liat matutu sinuak karara di partukuan ni huta tuwo muna ma anak namar sangap dot boru akka namar tua matutu hupatulu halima sahat masolu sahat matubotean nung nga di pasahatamu sulak ada tuh hula-hulamu marga lubat turuan manak saluh nama otangan ni hamuna hari aja di bagasan sadarion oras mahamu jala gabean Oras maraja nami. tapasa mate amang pade nami Gabi amang gabi. harap birnin nasya toba nafura masya sidikalang jabodoh bege hami amang Gabi amang gabi. arang-arang dari tuktakas majolo main amak sini Gabi amang gabi. nok pas me bolo sosahat amang kasek na itu son nasingnya bebek kamu asal maribur na orang ibigi do mang ibo to do mang
lihat matulang di nai pasahat munai ulosi anggiap mahata nauli dot ulos nai pasahat munai di sapod debata mayak kapas pasuna namar ragami tuang ginamion horas may taluna. Jadi matutuk. jadi selanjutnya Manguduti na bada. Jadi kadang nilai ciri dan jadi maksudnya jong masuk kamu di warisan munai akar aja nami tulang asaroha Jadi- mata boton kamu alanungan jadi songono namang harianja. Songon narbis wege hame rohamu in nama dapotok kamu. Adong go hulalano tikina di namanogu. Ya Mauliat, nakon nami bere nami do hela nami. Di sima hulala akaraja Mauliat, harianja madapotok kami. Malate mama, memang atar song di dulu pangatusion nami alideng gado hamina dedap. Didok roha to hojong-jong mata he tulang ni anak konan non. Di sima hami roma dapat tulang nai. Yang ko si meduano ba marohara tu helana non narohaku do. Mama Tulang nate, nai Ma. man non molo tu rohami madapat tulang ni anak nami on. Di sima raharoro nami. Natung dadak do parsinabung nabion unak salah langkah hamin narohana masih cuma ita kawa Oh, lo malate. Jadi pasah ma bertikian di hita namara marangki. Poparan ni oh nawan. Jadi di hita nama Ramaranggi peparan yo puta borsak sirumonggur asara di somba hita lao pasahatun ulus tu pamarota molo diamu boru nami parpudi majo lu sipul mahami asa pasatame tu amu boru nami sude jadi di somba hita nama Ramaranggi. Hulai hami selai di dana Maranggi peparan dia putta borsa sirumonggur na arong di ingananon rap seli masuk mahita marwereng di tikiak kamang do inang rap seli masuk mahita sudena jadi asa do serwata di lapas hatun hata nauli hata darenggan tu iu anak kota asa songoni dok nutu tua sara si lop pagarong padua si lop papuli mau lutuk sara pita pasatu kata tu geleng tah nang sude mahita pas hatun nauli partikian pasal tuh maka bapakku baik kamu nereng gandai jadi nggak ada serata jadi makata kita lain nami do ibu to nami ison rodo hami hula hula muna dilas di rohanami dinang ojak kamu Majalo pasu-pasu pardongan saripeon sian bagas joroi marhiti naposona marhiti ima dia mulai nami do iboto nami dilas ni roha nami dibuan hami di sodalan nitang yang nami marhiti ulus sitorok rabu parhiti adolai do ito anggia marhiti ulus pangiduan nami tu debata dinaung mamuka sada rumah tangga na baru hamu anggia magabe rumah tangga na haseya rumah tangga sioloi poda terlumui ma di rumah tangga na berbahagia totong ma di pas-pasu di bata par rumah tangga muna marhite-hite di situ buni anak di situ buni boru tuak katik kineneng rok jadi menang semut dia pelai itu hafal nang tibis ni uloson na pos dorohanami marhite tang yang nami pakorhon nama belga jalomu tuak katik kineneng rok untuk itu kami ayu yang mulai dari hari ini sah menjadi marga Lubang Turuan. Di sini kami kerabat dekat dari Lubang Turuan membawa kado terindah juga untayan doa untuk kalian berdua. Semoga keluarga yang bahagia, keluarga yang diberkati Tuhan dan cepat-cepat dapat momongan. Mari terima ledo itu asa sikuk nauli sikuk nadenggan dia sasak ni ulus pasatun nami Tuhan munah asa gohan nai masongon dilok nina tua-tua asa bitang narumiris tua bunda sumorop didolok ni purba tua pinita ni ulau sadario dia mulai nami do iboto nami ditongos debatama dia mu anak riris baru torop
jala takas memang munasahat tuna asa urmatu Emma tutu raja asa emma tutu asa pitu mena bilangan ni hari 12 bilangan ni bulan dilay namin do iboto nami tubo muma anak nama lomartahi do bormu na boy pangalualuan Emma tutu asa saat sulumena saat hubotean upa saat tami ulos na gajangot tuha mulai namin do iboto nami tangima amat teribata leleng matok kau mangulu saat manang horas saat tu panggabian matutu. amang padde nami Gabi amang gabi. nai pasaton nai madalan itang yang nami tulay iboto nami bay damang manaw barsani moluboy pangiduan ala borhoping do iboto nami om bay bang maparubuso puji Gabi amang raja nami gabi.
ikon makutur daging isune Ketik nape ikon daun gale Doke dasongo nino hape Urdot biru bantu kasih natahe Ikon makutur daging isune Ketik nape ikon daun gale Doke dasongo nino hape Rumbaro di pontak pulang Martumbaro Rumbaro di pasar malam Marumbaro Masih olah bamu potong Masih olah potong Masih olah bamu Hutan arbang Paritawi Don mahape Terpasuhan Ora Jadi ala dong sikap sakami hula-hula muna pasata imam saya tuang boru nami sudah mulai siap boru tubuh paribasara parorot satu boru pada datang saya masuk mahamu saluh na boru nami suang sangonisi matuani boru di taboru Boru dia kau ulat tahu sarap masuk mai deso kasih matuani boru sudah mah boru dok boru ni asuton asaroi tak azam pigom au tarik jadi kita sudah boru apalagi bisa apa dibaca deh soko adek di Botamur saya bahasa Batak, tak mau saya bahasa Indonesia, bahaya deh, janggal deh. Alih hubungi nak kaningan EDI, buiru bahasa Batak kan? Alih pasir-pasiran bahasa Indonesia Saudi dah. Nah, periban, dia peribaca deh, sok kamu. Baik kata Saudi bah. Bapak julu, bamilah. Dia wiye. Dia musuh. Nah. Homa dokata. Badang bosong ni. Jadi gini ya. Di sini semua yang berdiri Jadi gini ya, bila menempuh hidup baru, kalian dua kan, makanya kami di sini orang tua memberikan syarat pepatah. Bila yang sudah berkeluarga harus tetap belajar, itu mencari hidup baru. Bila siapa yang sudah berkeluarga harus belajar. Kalau sudah belajar apa yang hasilnya? Itu kita minta dari Tuhan. Selamat bahagia. Itu hasil. Nyaw naman, anong dumi nyaw? Makanya harus belajar ya, adik-adik ya, supaya dapat hidup baru yang berbahagia. Maka dengan ini bahasa Batak diberikan kami menanggung dia penon si pacaton namari ite ulos saya diulosi di Batama padangingon dong pertodomuna di nama ngalugahon keluarga ya dah. Amin. Atong tanga pala gajang holani pete molot boy di tabiak kadongan amang para musik ngami bain na bertusi asal berbahagia jo kami rak doa ka anak nam depan bangsa berjodoh Ida iko bertoge
antisipasi 378 serta majorisi ada harga diri mengantisipasi. Pohon pinang tumbuh sendiri. Tumbuhlah menentang awan. Biar kambing di kampung sendiri. Tapi banteng di perantauan. Anak Medan, anak Medan doa kawan. Halik di doaku sobor terberengan. Titik darah penghabisan air doa kawan. Hasil demi kawan di doa kawan. Iya. Iya. Siap termin, anak siap terdoa itu dalam bicara tentang cinta, Bos Roham setia doa. Siap termin, anak siap terdoa itu dalam berkorban demi cinta, yang doa mengingkar janji. Seseorang sudah meredam siap kota beda satu siatar. Porsche lagu boti bagi gerak taruh di sini kota Pardaya Baki. Jakarta darat kini Pulau Batam bisnis Tiger Topi doang ke luar kota. Sabar majo hondo lopai mahona udang tinang koko auna lupa. Maklum majo hondo sibuk dopeang udang tinang koko gijak rohaku. Semoy dope terbahenam di burung pada potoko sotuk curiga itu rahasia. Siap termin, anak siap terdoa itu kalau bicara tentang cinta, Bos
ragu melanda, ku beranikan saja. Cereng-cereng-cereng-cereng. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Dan ku sangka tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku dan takkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Cereng-cereng-cereng. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Dan ku sangka tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku dan takkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Ora. Yo soni madia mo kabariban na mate uli jalala sa maramu tua muda dua dah omma pakihamu mga lugahon keluargay molo binuan gaju tisio manot deban molo isi halat nang maju ulah kamu na dumengan ima suara panggo siya nakapariban ni si maju Amin. moda molade Udah tiamu matulang. Sahat matikina agamang boro tu opungna dohot si madokon asa toho madoko gabe madoko koras dibere dohot di boru dihela dohot di boru di anakku si boy si manto si sardo roh apa mau abang perlu saya kasih tahu pada anak saya itu mau agen karena dalam situasi ujian gak bisa hadir pada hari ini bro, biarlah kiranya anak dari bapa tuamu yang mewakili yang namanya si Madokon atau dari Itomo Eliaken, mudah-mudahan Tuhan memberkati Itomo Eliaken agar sehat selalu, bisa ketemu nanti mungkin di hari depan ya Inang ya. Nah jadi anggo anakku
lae doto itu udah ngadong gobe namar hasohotan. Anak nilai MC nomor 2 dobe nadong namar hasohotan. Siak kangen nong marhasotan bapak ni si Gabriel. Sahado memang informasi. Ale mangatusi mahita kondisina imana di Kalimantan. Tang yang ni para mamema sahat tulay naon do ti botona. Bolope na para mam siap pudan. Mewakili para mam musia leaken di somma ruhutna dohot uhumna sude daleda da itu. Jadi sonari upasatamu tuhamu anakku tulu mahamu ison noek. Nah boy Buru sama yang buru. Jadi dilai ngamar haso tabi oleh dalam artian ngaso bio siak kapa suami jalahok mo dia tua mile. Jadi banga udah penyan si harus namanya mikon ale mengatu si malai dang buero imalem bawa ni si Gabriel na di Kalimantan jala do lem siaken dang buero alana ikon ni persekolahan. Jadi kayak gitu juga sama itu kan. Inilah kami, kita keluargamu yang baru. Adanya itokmu juga di Kalimantan, tapi nggak bisa hadir pada saat ini. Tapi doanya juga sampai ke sini, ya Itok ya. Jadi itulah do tuito selamat berbahagia mak. Semoga tahun depan mendapatkan momongan dari Tuhan. Terima kasih. Dari opung, ASEAN opung. Luluan na pinarsangapan dia di papuku mau lihat mai Tuhan berperu pipestab papu sia papu sia pudan senggia matutu dengan mugabe dengan musaur matua papukon tujuan narion si buat tua maun si bolas nero hari hita dikeluarkan si hobbing dikeluarkan helaku harianja ba au amang madomolete ratu Tuhan marhahi paso nau tuk soro pao ito tu gereja na so tabe ada mangda sedang mugabe maun papukko tujulan narion ba ima hata sena tuk songonipe tipis hafal ulus silianoku las marohani damang dah to Papuasian opung nggak tahu ngomong bahasa Indonesia ya. Amin. Terima kasih. Baik nama permusik nai kollicado ala nai komanottor dos matuangkor. Ida, joget no pum, ida, komar joget no pum. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Haleluya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Pipa sorto. Musik, musik. Lanjut. Ira. Ira.
Jadi songoni malas marominang. Ors mak ors. Tahu timam musik tulang. Tugu mau pungi. Songoni mah bolosian rut hita namara marang sa rodi boru saha rodi sima dokon doho topung masih kop. Noeng saha matikina tuhamona tulang nami si jabat doho rombongan saluhna. Songoni mah nang datulang nababan na sian huta si butuon doho rombongan. Songoni mah nang hula-hula tulang nidamang nababan na sian huta lubas solo. Langsung mah nang di rajai bona ni hari nami datulang siregar nasian huta gijang. Langsung mah akar raja nami damema rohamuna bolope sadah roromuna laus sadama nak tang yang muna hula-hula nami saluhuna hula-hula nami saluhuna hula-hula namarhaha marangi ima hula-hula nami nababan siak hula-hula siak kangan hula-hula nami nenggolan panglapa boron yang giko pu Gabriel hula-hula ni yang giku nababan nasian huta lubas solo hula-hula ni yang giku siap pudan raja guguk nasian huta si kampak manang huta gijang suak songoni manang hula-hula pangolian ni anak nami siregar nasiak huta gijang dohot anak nami raja guguk nasian sinartoba upasatami mati ki tuhamona doton perjulu hami marsoba katolang raja ni hula-hula bolope raja nami terutama suara kon tu hula-hula datulang si jabat sangat bohamu raja nami bolope upasada hami dohot akka haanggi pertubumon sada matang yang mutulang tu napinupus nitot demon songoni maelele nami si anak komo mereka si hopping upasatami tuhamu hula-hula nami si jabat. Halo, 1, 2. Maulia tema amang baru di gora-goramu tuhami horong ni hula-hulamu. Marpanukku mahami amang baru raja si hobing. Isi ma sibuan odoran amang baru si jabat do. Idoto. Gabi ma jala horas tulang panggorau ni perasia kami raja ni pamoromo tetap do uluan marga si jabat. Alai tekas do hupasada nakik panggorau ku raja ni hula-hula tulang nalagu asalau sadatang yang mo ima tuda tulang bonaniari bonani mual saat rodi hula-hula ni hamiak kai beberem namarha marangi gabe ora samang baru jadi do oroha perjuangan si jabat teh baru tu hamu kahang ginamian non pasat kami partekian molo nalau pasahat to perhitian di tangiangi boy marahita sabar dalan Setabi tulang dia lapat sama bain alai sodo hula-hula dengan bain tukpe tulang nama dokon na sakita dia lapat sama bain dokoma tu hita hamu nama raparan bain pasahat kami majol sangat tu para nami nababan Gabi jaloros dihita bagi hula-hula dosu marohata ulala mamereng ditikki sara silo pagarong 2 silo papuli tung hahata pemadok kata si jabat sudema hita raputan uli wah dosu roha sonari upasatan ma tuhamu hanam songoni manang tulang nami si Dawutara teh sadapat do maita do tulang nami fitua tu songoni nang boru salut ate jadi mani kopi ma banget teh maula te madi debata songoni manang dihamu ka amang boru nami parjolo sahali dang pola gejang dohonon nami molo hata sian nasugutan nunga gejang
alai poda do nahu pasat tami da bere dot ibe bere nami nakin hujalo hami do ima opu bau iko buono mudo ibe bere namion husilalahi aseras rohani iboto nami dah ido sudah mulai ulau sinatuari sada terjemahon hui bebere namion dah ido akafarada tu ni terjemahon ate jadi pada situ tua masih dohonon nami nakiningan nungoh pasahata mi dekenatio namanggaga tilimut madilat dilat ibatu jupang diawa kanauli Roma pasu-pasu di sokku buat kami ulos sitorok rabu tipis manang gajang unang rupa nao berek kamu pasu-pasu itu hatta majaloh hamate si kopi ma aparasi dole. Jadi mau lihat mari tu hatta perdenggan basah amang boru keluarga besar si Hobing tekas dohu pahitu tamis yang nasugut ulau tak sonang sohari beribuan sampai hubot nyarion atong disada ni rohamuna disada tahimuna dohonom ma tapulan si bagading di durut di pangiringan arimu matong gabe ala uli jada denggat dohamu marsi pairing-iring tutulah. Jadi di layak kudut ibu toko las marohamuna itu las marohamuna bere dinau marsakapamu mabuan bere nami bere du bawa doh beri boru joro itu hatta majalo pasu-pasu pardonga seripiam atong sanggia matutu di batatong mamasu-masu hamu dilean gajang ni umur dileon hai pason dileon hai akasilas niroha majakon hela doho boru munaon marsugut rudi sariring ni liling na ito dohono mas congon Indonesia tua adur haduk ka patugu-tugu lebu adur hatiti patugu-tugu horbo nang saur matua mah layak kudot ibu toku dina patugu-tugu pahopu satu nambar nini satu nomor nono ima si dohonon nami saluhutna horong ni hula-hula muna tulang muna nareta apa ditikon mengaduk pun ulam muna di berekku bere nami saluhutna teh ima leh ima bere ima itu ima baru ni si hobi di bere nami na dua melohami tulang saluhutna mulasian toru satu gijang saluhu nado merlas ni roha dan holan hatani sejabaton hatani nababan tulang bona niari saluhu nama dohot tulang rorobot nunga disok kami saluhu na lunga martangnya kami na pasti sasudena saluhu na peparan itu gak sejabat nang dababan dohot tulang saluhu nama hula-hula muna martangnya yang tu dibata anggiat matong dinaung majaro pasu-pasu hamu tong-tong diramoti di bata mabek kamu andalamuna nalau mengarungi keluarga sampai selama-lamanya atong dohonam mas sidongon di situ tua tubuh hari-hari diholak korang di huta tubuh mah dihamu anak namar sangap dohot boru namar tua matutu asa patikon hujur matutopini tapian di dia pepo malaka di sima dapot persaulian tutu dakanya irang pek nito nangonan badamuna sora sirang tu dimuma marsi gom-goman tutu Tuhan memberkati di soal hubuk kami do ulus si gajang rabu ulus nahabal ulus nagajang gajang ngomur munah hafal ma pasu-pasu dapat muna sian amatta nomor 2 di bata ulus nah hafal ma pasu-pasu us torop rabu si torop pinopar mahamu torop pinopar anak torop pinopar boru di pasu-pasu amatta nomor 2 di bata sah-sah ni sulu masahat tu botean toho di rondang ni bulan sahat gabe sahat horas jala tong-tong ma diramoti Tuhan. Parmusin nami. Tulang. Ala adong do. Tulang si jabat. Setabi tulang. Boru buna ma jalo kodang.
Oke. Tulang. Pak Majo Bapak. Setabima raja nami rajani hula hula. Las maroha marulopolop manang todi. Mian ma paso ni rajai di pamatang. Jala sorang ma nang di todi. Emma tutup. Sahat ma di arina. Gok ma nang di bulanna. Ape ma tang yang mitulang. Di pai sorak kode batama situ buni anak situ buni boru. Di napinupus ni todimon manang ibeberemon. Merhite tulang. Disadari rohamuna hula-hula nami. Mulai siatoro sahat ro digijang hula bona ni mual nami. Uhud dohot akkada tulang pangolian pangalapa boru di hamina marhaha maranggi. Disakapi rohanami do tulang. Rohamian non maniuk rajai. Bolodung saya non ulos serbangi di basah datulangi tui beberemi. Mulak majo hamuan non mositu inganamuna. Rodo hamia katulang maniuk kamuna. Lemar satabi mahami tulang na lagu. Bolo be holam marhite tangam maniuk. Lasma rohamo raja nami. Songani maelehele nami. Sian yana komuna salahu nasidok putih ham tulang. Lanjut tomat tulang. Boleh ate. Hujala bakot ka hula-hula. Harap beri silit dong. Gabi.
marhasoan nunga godang titikio akabawa na simpatihon pangalahona penung nasibat na umaramo tuara bangat ay naktandame na mariboto do perdalan masih tiopan nunga hutangi be alu-alu jalau bege sada barita ala di cantik di boru hopi si hari anja gawe tergoda ala di cantik di boru hopi si hari anja gawe tergoda Kini disanggar birahe marihon urbit dihail molo dapotan ay molo poltan mabulan tulan tuan tutoru martupa-tupa ay molo poltan mabulan tulan tuan tutoru martupa-tupa arong masara sinoli bertandang dan masak tadi manukun marga saya songong madu di ulus dilari umosikosi dan marhasoan saya songong madu di ulus dilari umosikosi dan marhasoan nunga godang titikio akabawa na simpatihon pangalahona penung nasibat nang manalo tuara batang ay naktandame na mariboto dohong perdalan masih tiopan nunga hutangi be alu-alu jalau bege sada barita ala diganteng si hari anja boru si hopi gabe tergoda ala diganteng si hari anja boru si hopi gabe tergoda Jodoh hau tubuh didolokan takas maida siang dadaoan olah mamereng halak namalon tertarik dor aku do pako di bodoh hau tubuh didolokan takas maida siang dadaoan olah mamereng halak namalon tertarik dor aku do pako Suku di no baritamu di nagala ho di dadao mago si doli tinggal maam Suku di no baritamu di nagala ho di dadao mago si doli tinggal maam Jom jom si doli pergi ternamalong tertarik dor aku do pakong dape huwe tong lauki arga hai horo si panggoda rohaki Dihita nama rahamaranggi, dihita nama rahamaranggi, depakok kita. Dia tanya kamu se. Raja nami, raja ni hula-hula. Sadada utong nang tahi dihami. Pamoromona. Perjolo mahami marsat tabiak katulang. Tung mat saya sangap dohamo. Laos ipolani tang yang munai doa karaja nami. Marhahi pasok kami. Jala sorang nauli sorang nadinggan dihami akayana komo merhite-hite. Dinaung hot ripe boru nami. Tu babere namion. Merhite ima tulang nalago rajani hula-hula dang adong natar patu pahami
holan marhiti-hiti tangan marsob bado raja nami laos di tortor monaon disakapi rohanami roma hami maniuk-niuk kamu raja nami bolope holan marhiti-hiti tangan maniuk las marohamona raja nami marolo bolong matot dimuna terlumubi madiakanat tulang nami hatan isi tua-tua itu nama dok akaraja nami dak sudat ninna pulung ya tuk sosakot jadi parira dak sudat tami patupahon nauli atik pe si patupahon ni tangan nasusadia bolotuk pe olan maniuk-niuk kami raja nami lasma rohamona marolopolop ma naktot dimuna batara kuru Gabi raja nami gabi. disakapi rohanami burhat mahami maniuk-niuk tulang dohot akanat tulang namion dohot akap opung namion patu pajo amak siani godak siuk-siuki Gabi amang gabi. Mono marpesta dahala kita warna magokon nang jojo tu hula-hula nang dohot boru nang doha tubuh doha sahu tape jumpa maari nang binuhulan maro matodong nang dohot dongan majalo adat nang mga lewat hopar tuda lihan na tolui marhori-hori ding-ding marang mga nang rangi marhata husin dungi Maria Raja majalo basu-basu dungi majalo adat rakmangulahon dungi rakmangolopong abang uni naitaheng adat di Bataki say horas me say horas me say ingon bay hinaw diri say horas me say ingon bay adat Bataki jumpa maari nang binuhulan maroon matodong nang dohot dongan majalo adat nang mga lehot hopar tuda lihan na tolui marhori-hori ding-ding marang mga nang rangi marhata husin dungi Maria Raja majalo basu-basu dungi majalo adat rakmangulahon dungi rakmangolopong arang uni naitaheng adat di Bataki say horas me say horas me say ingot bay hinaw diri say horas me say horas me say ingot bay adat Bataki Warni edeko, dai pasregero, warni edeko. Unang sayba, sayar sakbe, unang kolso, sape, bege amuy nang na edeko. Ede siriburi-buri, nasi para sorohan, japar nilo, jana marsingolui. Bumatan di yang naina
masih balas sorohan jabar nilo jana marsingolui ede siriburi masih balas sorohan jabar nilo jana marsingolui. Sana baru sana kami boy dosa juta orang. Mulai tema Raja Nami, Raja ni hula-hula. Takas do songo suara nami hulak tangan maniuk do dirajai. Dan adong nabui tarpatari dohami Raja Nami. Ima perbueni tang yang mi dohot ipola ni perbueni tang yang mi akatulang. Mudah-mudahan ma tang yang mi tu akarina neng roma rorotami saluhukna asang giat mertubur di hami pacalongan tutiona mama tanimu al tahun nami terlumui mahami pinoperni leinangan songoni ma nabui terpasah tami Raja Nami aku ni siu-siu kami noeng hupasah tami ma tuhamu Raja Nami ujungi hamu ma tortormuna. Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di Saluhutna, hita napungu di sono talubu di hamu amang baru nami. Laking ido kamu dan sudah pulung nang pesopalia dan sudah tolong molope pabainan nasosadia. Takas dohu huilalah kami diholongi ete. Ngamat cailah suata te, marbunga-bunga tangan nami marhite rupiah. Nah pasaha ni keluarga kamang baru nami tuhami saluhuna akka hula-hula muna setoro sampai satu kijang satu paribamuna atau molohami pasu hula-hula na burcuro na riong di pinggir pasu ayat nanti do hami riong di pasu hula-hula na burcuro hami giot mamasu-masu atau dohon nami ma songan namani puli siak kami sian saluhuna hurang ni hula-hula tiko maingir-ingir belum naik rata-rata hata pasugabe suang songoni perboli holong nani pasatami tu bere nami atong pasahut tamma amata na martua de bata amang baru molope mardumu sirang kita abara ditikyon tersukomu ma ulan nai sampai manipuli di bagasan las ni roha atong dohron nami ma napurat tano-tano orang yang bersiranggongan molo petung badata pada odau tu ditai tong ma marsi gom-goman mengerbang bunga-bunga di manugut nyari selamat tinggal marihamu selamat jalan marihami dada dia akan membaruku saluhuna ulala Simonang-monang tu si tio-tio ima tulang laos panutup ni tortormuna jamu bermusik nami bek kamu mah godang si tio-tio laos langsung mah tu hasatan na Sahat di salu sai sahat ma datu hote ada horas man model dulang. Mana Pak? Jadi mulai atema tahu duti mam se diulota. Gabi emang baru. Jadi songodi mah dihita rombongan ni lubot turunan sakaryara. Adik boha arong dope nahurang pangkoron nami manang arong dope ulus nasosahat suang songoni nang dihamu tulang nami ngahira sikuk be sudah katulang asiko be sudah kan
Jadi samuni mang baru. Gabe raja nami. Molo sian hami hula-hula muna lubot toruan ngai rasiko be molo ulos. Jadi pertikian onu pasatai ma tu hamu amang baru nami. Mau lihat raja nami. Jadi songonari tujuh hari mah hula-hula nami tulang nami bonaniari bona tulang saluhun nama hamu raja nami tulang nami Roma hamu raja nami tujuh hari mah hamu tulang. Ngatulah. Doh tu hula-hula ni namarhamarangki. Sudema horong ni hula-hula kamang do tamuinang. Hula-hula tulang, bona nyari, hula-hula ni namarhamarangki. Roma mga kamang do tamuinang. Sudema asa horong hula-hula nami. Mau lihat deh. Hari kita hula-hula, sampai kita son, itu raduk kita son. Ayo kau nak satu hula-hula, nomor 3 duhun, ya. Sudah sampai kita son. Tulang, nasa hula-hula nami, di soma masuk tulang. Masuk beta, asa atau mulai. Ya, jadi mulai tema di debata, nang dihamuna boru nami tuk tekas doh werek kami basa-basani dewata di bagas sedario di lekku di berekku bigi hamma anu mo jai le bolau mamereng le tadaru na bosone dewata berekon narakun luar biasa gudang di Solmai modo di Bangaribuan ikut tulu pesta mai. Jadi neng doron acan hula-hula muna terdama basa-basa ni di bata jala daima. Usukun naking anak kon on nama anak nasib pudan alerong keburunan na sumulinda. Anggi di siabudian dulu non ba itororok ka ni paupui. Dorok ko tuh bare lemsa mapasu-pasui jalo. Hubigi siya dong amun naking mang navigator nai pisiun na baho. Hamulati ho maturi bata dia kabasa-basa ng satu bola huwerek baho pukon diudang ami sarjana hukum dohala konda dua di batu doho debata akaulau naringkan hobar tu persekolahan ni halakon ima persetan nami senhami bonani arimuna las dorohan nami sini bonani na siap persorminan alai ima jotikina bere anggap bahami nok sini doha beroson hula-hula wala sa motor kami nak wiro alen yak kaudaw iro takas na bawaw jadi kami madoktor debata mauliate madiding kabasani debata nok sahat tazalo di bagas dari on tiurdo ulat yang munana satu zungna jadi selas nurhan abi di son tuk sahalak pihami madokata na ulin ring gani las maroham bereda soalnya nak pahop person tehu sama dos batahita dihita kena martidon sahalak mate opung di sirohane mak iya nang dia muha kuson tong do ala fokus sangat tuan sadus taita pasaton mau lihat tema di tuata mau lihat tema nang dihamu tekas do hujahami bahasa di debata sadarion di ulaun sadarion mulai senda sogut sah tua pasal di hamu khususna bereku rak doh buruku tu macailas rohanami inang mulai hari ini Inang jadi orang Batak.
Mudah-mudahan keluarga kalian, keluarga berbahagia yang diberkati Tuhan ya. Mudah-mudahan Tuhan memberi rezeki. Jadi keluarga yang terpuji di dalam nama Tuhan. Alasong di manang dihamu leku. Huber kami le tung macai las doroha. Di bagasan sadari roha dohamu. Di namang ulahon sadarion. Anggiak matong. Tuak ka ari namang ihupe. Sailam ditabay tuhata pak. Akapas-pasunan namaragami. Dihamu saluhuna. Akalaiku. Mau lihat itu lang. Dus tahimu akaleh. Lau mangulahon aka ruh nadinggani. Disodohami rono yang hula-hulamu. Diberekku. Huwa kami ulas terok rabu. Tang yang nami doi itu di bata. Yang golosi Nabi Nuh ni tangan doi. Alai dalan nami doi mangidu tutuhani asa dilehod dihamu pasu-pasuna namaragami pasu-pasu partodion pasu-pasu nang perdagingon ido bre mudah-mudahan selamat menempuh keluarga yang baru amin dihamu leku didok na tua-tua arong songlo didok tapulak di sibagading diduduk ni pangiringan asa horas mahu hamu laik wakana marti duduhun namar hamaranggi hutuk tong masih pairing-iring tutup sok songoni manang hami saluh na hula-hula na sisa datang yang do hami lau mangaitun pasu-pasu itu hamu di pasahat tuat tamai pasu-pasu namaragami dihamu saluna pamurun nami terlumubi dihamu berekku dohok boruku tubuh lak tubuh sikoru di dulu di perbatua di lehor di batava dihamu tubuh ni anak dohok tubuh di boru dongamu saur matua asa di dok na tua nabi natikok kujur di julun tapian tu dia behamu berela wangalaka tu simahamu dapotan panamotan asa sahak masulu sahak tu perbatian asa sahak manauli sahak manaringgan jak ama korupsi nami asa bisa dihamuna katulakku ada orang sepasahat temu katulang ulus nalau tu beremuna tu sipulan non debek kamu ulus tu beremuna rodo hami dalan nai marsob badalan nai marsiu majalo pasu-pasu muna itulang tu hami keleng muna hati petung susadian non sobani tangan nami raja nami tulang nami tungipe na bui tarpatu pahami jala didok na tua-tua dan sudah pudung nang sujadi balia dan sudah sobal nami nami tuhamu tulang nami hula-hula nami saluhu na nang sibahenon sosoria songoni ma radana amak warmus nami asapa satami jo ulos dah buat kamion baik kamu mah godang Gabi emang gabi.
marhebe Otang tulogosi Dekadoi baheron harte Dongan napogosi Dekadoi dongaku gabe Balik ser masalendang Balik ser masalendang bendeng Balik ser masalendang Balik ser masalendang bendeng Bulung di saridan labe-labe au jala Ito si poriban da pareke di au jolo Sirangkan hidupan manos-nos mona di sarbesate Sidongan magodang pangasak momang di ate-ate Balik ser masalendang Balik ser masalendang beng-beng Balik ser masalendang Balik ser masalendang beng-beng Lupa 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 Peak kana lupa Lupa sudesi aroha Anggo tungi Dukso lupa doi Dihaposo O sinaujui Uju dihaposo ota Uju dekat hubungan Anggo tungi Usari odoi Masih holau Saya dan bulan tusi Kisah di Makatulang Roma hami lau manoba-noba tujuloni amuna akatulaku Mang parmusik nami Gabi tulak lau Roma manoba ulu-ulu nami selalu nang akatulang nami Baik mang nawabar tu sih Gabi tulang gabi. Borhati naman ang maula-ulat na Udur may nasalho na Erding di erding si bucu di
suni hotan Roma hotuson si boru di tulang Erdeng di erdeng. Jadi mau lihat mah songoni mah dia mau ketulang nami tuk songoni pi dia roro nami dalam nomor sobau colo muna kena tulang nami tulang nami sudah muna sahula nami las marohamu akatulang nalahu mangaliap pasu tuh hami geleng munahum maliate si do timami songoni mah katulang. Bahula tima jadi nahuruk ba bonaninya rima makamulate ko asara takas di pagidu udak sitiu hasatani. Nah, jadi mulia tema dia muda pamuruan nami sah makan uri gani dia pubada dia putar di muna di bangsa tiap petung las tu rohanami suri hula muda di son di masa tamu do di hami pasituk takasan asa toho songodok na tua takas main na uzu purba takas dohot uzu kola pinita nulota di bangsa darion takas mahamu suri pamuruan nami maduma takas ma dohot mamora nah akan uri naringgan diot na tua next 10 bitu zumani 10 alu hata nauri hata naringgan le pinasa niak kana warholong ni rowa tu kamu sudi hula sa nauri naringgan ni apu hamu mai saat martonga di jabu anak pede nami saat nauri saat naringgan ni diot na tua tinahu wal tio binait tu panu hatan baik di hami mang kodak studio padoma tu kodak kasar gabe tulang sahat di solu sai sahat man datu botea kahora horas tutu. Jadi puasa time hula nami si Hobbing. Jadi hupasahat time Tuhanmu tulang nami si Hobbing. Nalaho manogu anak doho paromahan nami. Balate mah dihita tulang simadua ala tulang ado simadua anak. Jadi inna roha toktong dohita namadogu tu tongani bagas ni iana kotan rak mahitaison salhuna horong tulang simatua tulak simatua manuai kita rohitason baru mahamotong ngani dok warna tulang simatua simatuai tulangai simatua ido dia repak kita tong babu esok kita repak kita son tak pala boh ai songon na bari sita marhaliang songon na tap tiko berlingkaran jadi dosroha bolutuk penuang ba yopeng ngahodok hita tulang hita simatua hita tulang jedak pola gabe do da udang gabe nemo jadi pasa matuhoma nah di tanah maranggi adus rota gabe jala horas di lae nami iboto nami bere nami ibebere Maradu Sudema keluarga besar harian ja. Nah tinggal si borong-borong baik be Sabon Pasogit baik be nasihat desa Nawalu. Kesepakatan di Naro Raja Niamang Borunami. Madapat kami marpogo ni alaman manang tutongan isi bagadik tua margalo beturuan.
ima ulina dos nirohatai kamang boru tohoma tutu na pinupus ni tordinamion tetap do dang boy hilang ikut tarida do tulang bope secara singkat dangadong be hata titim marakop alayang go tulangi tetap ma patari daun nami bahwasana hamido tulang ni berenamion laos hamido toktong simatuana marhiteima le itu hibuldo rohanami hula hula muna ima tulang ni berenamion songon pasahaton ulos tiar uhudma lau manogu berenamion marhiteima pitanami tu debata diramoti debatama berenamion dohot borunamion mulai sadarion sahat rodi nasaur matua mau lihat tulang jalata kasdo mamita hami tu debata as giat tubuh laklak ninna tubuh masih koru dapat ma ditikina dapat ma nang di bulan na tubuh ma anak laos ihut ma nang dohot buru pangiduan nami dibere nami dohot diakka ibebere nami goparan nilai nami dohot ibotonamion sai masih pairing-iring amator di muna bere nungagabe tubuh anak-anak berekus yakangan ihut maho bere muse toktong kira di tongos Tuhan asa mangabing-abing anak ko uhut ma nang mangabing-abing boru imara apalah na petik si pangidon nami tu debata mudah-mudahan ma debata nama dongani dohot nama ngeramoti hamuna di nama muka rumah tangga munaon sahat rodi saliling nililing ima tangiang nami tu debata bere tangiang siat tulang laos sekaligus ma dohot si matuab pada anak kami inilah kalau orang Batak bilang yang namanya tulang pengertiannya kalau namanya tulang itu saudara dari mertuamu perempuan artinya abang atau adik dari mertuamu perempuan. Kami ada 5 saudara. Kemarin memang sudah Bapak kasih tahu. Yang paling tua inilah orangnya. Yang nomor 2 paling sudut. Yang nomor 3 Bapak Eliakin sekaligus jadi bapak kau anakku. Nah yang nomor 4 tak bisa hadir. Tapi bukan berarti bapakmu yang nomor 4 nggak hadir, doanya tetap hadir untuk mendoakan borunya ya inang ya, amin. Dan yang paling bungsu inilah yang paling bungsu artinya kalau orang kami orang Batak bilang siap pudat anak terakhir dari kami 5 bersaudara. Nah oleh karena itu kalau sama Bapak Eliakin itu adalah bapak kandung. Apabila ketemu sama kami, anakku, panggilan sehari-hari, jangan lagi manggil tulang. Kalau Adi manggil tulang, masa ikut borunya manggil tulang sama bapak? Agar lebih tepat, kalau boruku manggil bapak tua, bapak tua, bapak tua, bapak udah, sama yang di Tasik, bapak udah juga, ya, dengan artinya. Kelihatanlah mana abang, mana adik dari bapakmu ini. Itulah pengertiannya. Bapak tua, bapak udah sama nomor 4 yang di Tasik, bapak udah juga. Ya, jangan manggil tulang lagi. Nanti si Adi manggil tulang jadi ikut manggil tulang sama tulangnya ini. Jangan ya. Nah sekarang kami berdoa, walaupun nggak lengkap bapakmu yang 5 itu, tapi doanya bapakmu yang 5 itu ikut serta di sini untuk mendoakan kamu, anakku. Jadi kalau kami bisa panggil, boru ini adalah boru hasian bagi kami.
bapak tuamu, sama juga bapak udamu. Biarlah kami memanggil kamu anakku, boruku, boru hasian. Itu sudah kami camkan di turunan opungmu yang namanya opung Juni. Ya, nah begitu juga kepada saudara kami, anak-anak kami, ataupun saudara kami dari Brebes. Inilah keluarga dari bapak atau bapak tua, bapak uda, boru kita ini yang telah nyampe kepada tangan kami pada saat hari ini juga telah resmi jadi boru hombing Lumban Toruan. Kiranya Tuhan nanti menyertai keluarga anak kita ini agar langgeng dan segera dikasih Tuhan momongan kelahiran anak laki-laki maupun perempuan, agar kita kelak bergembira nanti apabila boru kita ini datang ke Brebes. Jangan lupa kalau saudara kami nanti pulang ke Brebes, ingat keluarga si Hombing atau Lumban Toruan, bapaknya si Maria ini tetap ada sama mamanya di Siborong-Borong ataupun di Kerawang ataupun di Tasik, ada bapaknya ini. Kira-kira begitulah yang bisa kami utarakan kepada saudara kami atau anak-anak kami, ibu kami yang datang dari Brebes. Tuhan menyertai kita semua. Kalau kelak nanti mau pulang ke Brebes, Tuhan menyertai. Kiranya keluarga di sana juga di Brebes sehat selalu. Terima kasih. Bre, boru, hasian, omma pani kopi siak kami, amongmu, bapam, tulangmu, bere, di pasikop de batama di hobere pasu-pasui, tang yang nami matu de bata, asang giat, tuaka ari nang mangihot, rumah tangga na ulo gabi maho, jala takas maho si olo ipoda, jala rumah tangga si bulang-bulangan, di jolo maho bere sia duon, ipudi ho si paimaut, di tonga-tonga ho takas maho si harungguan. Keluarga besar Harianja maupun keluarga besar si Raja Sonang, terlebih di keluarga Lumban Toruan, keluarga tulangmu dohot si matuam atong hata honona mima marhiti hatani obutta si jolo-jolo tubuh asa bintang mana rumiris obun mana sumorob marsidodang manang bunga-bunga bitaon nitang yang nami dohot elek-elek nami itu debata asima rohani ya Tuhan anak piang giat riris buru piang giat torop dongamuna may beredo to baru nasahatu nasaur matua asa bakat main na hotang bayon sior-sior niya duri iya tu dia beho beredo to baru hasian mangalaka tusima hamu takas dapotan akan naulik amang batara guru ni namalo Setawi marihamu katulaku suang soni marihamu nakana raja nami adorang sepas doguhamu helamu doho paromemu borumu paromen nami anak nami helamu neng rodo hamin yang marsoba maniuk tuado pemunamu katulang karaja nami alai tungpe dalal nami holam maniuk tuhamu katulang yohamu karaja nami balas marohamu las nang rohani badan suangan dok na tua-tua dang sudah purung dang sudah dipelia raja nami akatulaku dang sudah sobon nami syukon nami amu akatulaku nang sibeon nami susah dia tersongoni ma akatulang raja nami gabe jala horas amang baru naulima akup ni nahoras amang batara guru gabe guru ni namalo guru ni padapotan di sasikop ni tangyang nami tu bere nami dohot tu buru hasian namion asang giat songon idok ni si tua-tua nama dok siajur main na mula-mula tu siajur mamula toppa takas hataho siani amang godang mula-mula basara doh godak sobba-sobba jala digil rohanami amang batara guru asa marhite-hite tangyang nami tu mula jadi asang giat di situ buni anak situ ni boru bere namion madidang maut di anak madidang nang diboru tak kasamang bay siani godang didang-didangi
Melihat tema denggado di nama Siti Roa kita di hamu hula-hula nami adorakso ditugu hamu beremu berumu helamu berumu naing roda kami mada foto kamu maniu niu kamu IP asa tugu hamu ano berumu do helamu song lima pangiduan nami atau ngamak permusik nami naing berhak mahami manopot hula-hula nami asa tung sikop dipanggil udah sida marhita tang yang nasida di gabe di situ buna anak situ budi boru di anak nami do para nami to kari namangi huton asa pajong joko nakana hudul tu akari namangi huton anggia dia nakon nami to di tano pangaratuanna lam ditabbai di bata pasu-pasu namar ragami ima di parkarejuan asa dapot parnyahapan nasida so tuti bona pangkat di nasida songo jojora tangga jala tu tiuruna pernida nasida songon rodang di bulan jala tu tonggina pernyahapan na songon jahar tubuh amak permusik nami takas mabayan asa huelele kami hula-hula namion di asa di sapot de batas salu tanya pangiduan nasida tu depan di badamang mak. Tema noaing songonima sobat di hum nami tuha muraja nami asa titik hopama golak-golak pangaruh na otik sadia mai kudak mapi nasuna tanya aku kamu ma tu akari namangi huton tu tiur na pacarian nami tu sirur na pinahan nami gaben dinulan nami anggia bui tarpatu pahami utak kasiani maradopok kamu hulaul nami mau lihat ma di hamu hulaul nami pirasahap atau hamu pertikian Gabima jala horas lae iboto nami bere nami ibe bere nami amang boru nami na boru nami salahutna nungu macelas roha nami marhite hite siuk nauk pina tu pamunai laus ihut dohot ringgit sitio suara atong manggora mahami tu debata disikat ni nauk pina tu pamunai sayang giat ma marsikati di hamuna lain nami boto nami manang saluhut nama hamo akayana kon nami satan isi tua-tua ido nama dok sama luga main na paluga di tahun ni panahatan gabe mana ni ulamuna di balian sinur ma pahapahanam muna na di huta
sahoras ma perdalalan mangomau ma diaka perboniaga ibur-ibur magodang ma diaka na met penggek saur matua ma diaka situa-tua imatang yang nami lae itu amang boro di hamuna salohuna tong ditikion asa hupau jok kami hutogu kami berenami dohot boru namion ngaboy be hupau jok kami lae amang batara guru taruli dohami dilas ni roha taruli dohami marhite-hite siuk-siuk ni anak kon namion sian nauk pinatuba ni anak kon nami laos om manang pitta-pitta namang upasahatami matami-tami nami tuhamuna las maroham gabi mang mulyadi marhite mamang nung atakas supang idohami naking ima godang didang-didang nung atakas di bature rajai batara guru nung ama didang borunami dohot berenamion baim majua maksiani godang sapur marmemei marmeme madibata di pasu-pasui di berenami dohot di borunamion laos ima laos itu guna hudul berenamion dohot borunamion patu pama maksiani jadi asa sikop manauli sikop manak pasu-pasui di hobere do toberu pangidon nami ma marhite hatane si jolo-jolo tuwi nama dok asa sahat ma sahat di solo sahat ma tinogu tubotean pitaon ni tangyang nami bere do toberu lileng maha memangulu sedala sahat ma horas sahat ma tu panggabian horas songoni mah padoa sia kami tulang muna molete pinasa masih lanjutna tuamang boru nami harianja